Kufunseni funso ili kodi munayamba mwamva mankhwala abodza nkuchira kapena kupasidwa mankhwala ena ake okuti sakugwirizana ndi zimene mukudwala koma kumwa mankhwala aja nkumva bwino, kapena wina ake kukupasani mankhwala abodza nkumva bwino, inu nkuzindikira patatha nthawi kuti mankhwala aja anali abodza nkumva bwino. Kodi zinamba zakuchitikirani kodi kapena zinamba zandichitikirapo m'bale? Ngati zinachitikirapo, yeah, welcome to the placebo effect, condition imene imatchedwa kuti placebo effect. Kodi placebo ndi chani? Placebo ndi fake treatment. Itha kukhala pilisi ya sugar, itha kukhala Jackson wa madzi, itha kukhala mwina surgery yongonamizira koma sinali surgery, imaoneka ngati mankhwala enieni, imamveka ngati mankhwala enieni, but it's not it doesn't use active ingredients. Simukhala chilichonse cha mankhwala malinga ndi zimene mukudwala. Komano yet anthu amachitenga and sometimes heal. Kuwawa kuja, kumva kupweteka kuja kumatha kupita ndithu chifukwa cha placebo imeneyo. And even ngati ina depression yokuti mwina ndilibe mankhwala ndisindichita bwino, kungopasidwa ka placebo kaja ndithu nkumva bwino thupili. And ma symptoms amapanga reduce, komano ndi chifukwa chani? Munaganizirapo kuti zimene zimachitika chifukwa chani? And the first suggestion mwina ndiyo kuti because anthu amakhulupirira kuti ndizoona mankhwala ndapasidwa aja ndiwoona, amati the power of belief. And I should give this example. Ndinali ndi m'bale wanga wina wake, he does medicine, nde adapita kuma attachment wina wake kumwanza uko analandira patient kuti wachita ngozi mwendo chibala chachikulu, nde munthu uja mavuta ndikufuna mankhwala, nde mankhwala anamuthera, then anangotenga injection kuyikamo madzi kumbaya munthu uja, kenako munthu uja anayamba bora pamene papandamba kumva bwino. Yeah, that's the example of a placebo. And tanena kuti placebo iyi kawiri it's the power of origin, it's the power of belief. Anthu aja amakhulupirira kuti treatment ndalandira ija ndiye. So let's talk about the power of belief. Munthu ukakhulupirira kuti china chake chichitika, ubongo wako so umalandira zinthu zija, and it can release timati chani endorphins amene ali ma natural painkillers, kapena itha kupanga produce dopamine amene timamutcha ka feel good chemical kaja. Even immune system yako ikhapangidwa activate ndi mankhwala abodza omwe aja, just because of what? Ubongo wako umakhulupirira kuti wathandizidwa. And to my suggestion, I think anthu amene amati nkukayezesa HIV kuyamba kudwala, I think kakuchokera pamenepo pachifukwa pala anthu ena ake amati kukhala nthawi yonseyi samamva kuwawa thupili, koma pamene anguyezesa HIV kupeza kuti ali dead nde nkuyamba kudwala. I think that's the power of belief. Nde kuti titenge kumene placebo effect ikuchokera ku sekandodo. Panali nesi wina wake ana morphines anamuthera kuti apange treat ma wounded soldiers, madokotala amene ali ojikani asilikali amene avulala ku nkhondo kuja. Nde oja she was desperate, anali desperate ndithu kuti awathandize anthu aja. Ndiyeno chimene chinachitika ndi chani? Mankhwala amuthera, anangotenga madzi a mchere kuwayika mu syringe ngati Jackson nkumbaya dokotala. Atambaya dokotala uja anamuwuza kuti amene ndakubaya ndi morphine, mankhwala uja othawisa uja. Nde after some time anadabwa kuti msilikali uja uvulala uja ali chivulalire anayamba kupanga calm down, kupweteka kwake kuja kunathawa, and anatha kulandira surgery opanda morphine weniweni, anangotenga zimenezo kumbaya kukhala bwinobwino. And chimene chinandabwisa nesi uja inezo, zatheka bwanji zokhala bwanji nesinampasa uyu mankhwala enieni nangombaya madzi a mchere komano surgery yatheka opanda morphine, zili bwanji? Then after nthawi ma scientist anayamba kuipanga study imene ikunena kuti placebo effect. Anayipanga study mu ma depression trials, anthu amapasidwa ma pills amene anali a fake komano still they improved, just like ma antidepressants aja, mankhwala amene umapasidwa munthu ukakhala ndi depression, anthu amatha kupasidwa kapilisi ka sugar, kapilisi kachani koma nkuchira. In pain studies ma placebos amene athandiza kuchotsa discomfort kwa anthu odwala. Mu ma Parkinson's disease
kapena ma Parkinson disease, ma brain scan aonesa kuti ubongo wathu umapanga respond ngati mankhwala yeniyeni aperekedwa. Even m'masurgery ma doctors akati ng'amba skin yathuyi and kuti sanapange chilichonse mkati mwakemo, komabe ma patient amachira the moment angoying'amba ma patient amachira. So here's the question, how does this work? To be honest, no one fully knows. Palibe amene amadziwa chilungamo mmene zinthu zimakhalira. Some say it's just an expectation, anthu amangoyembekezera. If you expect healing, you heal. Ngati ukuyembekeza kuti ne apa pandichira, ubongo wako ndithu umapanga activate ma healing responses, umathandizira kuti munthu uchire. Others say it's just conditioning. Ifeyo tupilatuли tinangopangidwa condition kuti mankhwala amachirisa, koma in real sense mankhwala sachirisa. Remember, these are just ma theories, a placebo effect. And there is this other law, amati the law of trust. Not law, komano raw, ROLE, the law of trust. When you believe in a doctor kuti apa treatment alitubirako limata limamvesera and the treatment comes. So the opposite ya placebo effect, the nocebo effect. There is also this dark side. It's called the nocebo effect. So the nocebo effect is when you expect kuti china chake choyipa chichitika and chimachitikadi. Mwina kungoyembekeza kuti ka wina wake kapena kuti ndisakambe zimene mafana ndipeke example ya maliro, koma sipeke example ya maliro, koma ndipeke example yokuti kungoyembekeza kuti mankhwala amene nditamwewa amandipweteka miyendo, kapena nsana amandipweteka miyendo, koma nakuoneka kuti andidwalisa and thupi lako limatha kumvesera ndithu kudwaladi. So even if the pills panado yemwe munthu ukunamiza kuti mankhwala awa amapwetekesa mutu after kuti munthu amwa, iwe kutenga panado chakumwa after nthawi kuyamba kumva mutu upweteka, that's the nocebo effect. So yes, belief can heal, and also chikhulupiriro chomwecho chitha kupanga harm according to the placebo and nocebo effect. It's not magic, let's be clear, our simasenga. And you see, it's not a miracle cure. Sizingapange fix china chilichonse, sizingapange fix cancer, sizingapange heal pamene miyendo yako yachoka ndithu. But in some conditions like pain, stress, anxiety, depression and fatigue, placebo effect actually works better than medical organism. So why is this a mystery? It's a mystery chifukwa chokuti despite ma research, ma study okwana ma hundreds science kupanga zimene zikufufuza kuti kodi zimatheka bwanji kuti zichitike, palibe amene amafotokozera bwino kuti mmene zimakhalira. Some people they respond, some people ma infect omweyo samathekera. Why? We don't know. If it depends on the person, the condition, the treatment, the level of the belief chikhulupiriro chake mmene chinalili pa time imeneyo. So that's why mina religiously amatilimbikisa kuti tikafuna china chake tizika chikhulupiriro pasogolo kuti chinthu chichitika. Maybe we don't know. So here is a dilemma, pali medical dilemma pamene pa placebo ni nocebo effective. Dilemma ndiyo kuti ma doctor sangangopasa placebo wina aliyense. Sungangopita kuchipatala kuja ngokupasa kunena zoti ne sindimumva bwino thupi, kungokupasa kavirisi kashuga ngokuuza kuti izi zimasintha. It doesn't go like that. But at the same time, placebo sometimes work better than real drugs. Zima pali ma condition ena kuti munthu kumpasa mankhwala eni aja kapena mankhwala BP eni aja, BP osasika, BP kumangoshuta. Koma the moment angompasa ka placebo ka mankhwala kabodzako, BP kusikiratu. So what should we do? That's the question the scientists ndi ma doctors amakhala kuzifunsa kumano sakuziyankha. They are trying to answer that question. But placebo effect is not just in the hospitals. It really cause effect imeneyo, it's in everyday life. When you drink a strong energy drink, umatha kufira kuti umafeel active. Pale energy drink uja kungomwa ngati drink umapeza kuti wagona. Koma umomwe muna ndi intention yokuti lero ndigone chamma 2, umafika ndi chamma 2 mujana tulo. Wina akakupasa ka herbal tea umatha kufira relaxed. Wina akakuza kuti eni muna mankhwala chikudacha eni mungomwa amachirisa matenda ena atangopangani akuchirisa nimufira better, umathaso kufira better. But
placebo I don't know mwina nafenso tipange study yathu imene ingathe kutithandiza kutiuza kuti placebo imagwira ntchito basi. You feel better, ask yourself kuti anali mankhwalawa kapena unali ubongo wangawo kungozichititsa okha, kapena kuti ubongo wangawo ndi wamphamvu kwambiri kuposa mankhwalawa. And that's the proof kuti placebo effect imagwira ntchito, because you see, and it's not fake, it's not foolish, it's real. Nditu ma studies achitika mungosecha inoyo ngati mukayikira placebo effect, placebo placebo effect. It's one of the science greatest mysteries. Science amakhala kuisolve imeneyi komabe imavuta kuti ayifotokozere bwinobwino, olo ineyo ndokanika kuifotokozera bwinobwino kuti what is the placebo effect. So this video supplies to you kapena yakuganizira zina zake kuti mwadziwa zina zake zachilendo, ndi kuti just like, just share a friend, subscribe for more science bromines. Tizokubwesa ndi ma scientific theories tinatake kuti inonokha somwe zizifunsa kuti akulu I think afuna tinamiza. This is Shamina narrates where a place where strange things becomes reality. So see you in the next one. Mukhale ndi tsiku lopambana. Onse awati banga subscribe, onse awati banga follow, onse awala kupanga turn on notification button. So ngati mufuna mutipase feedback, number yomwe ija 0manai32106667. Chimodzimodzinso ngati mufuna mutipange support, mutipanga support because it takes a lot of effort, a lot of time to make the whole video. Mukhale ndi tsiku lopambana.